Единая Россия партин суйлав умӗнхи сасӑлавӗ вӗҫленчӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх авӑн уйӑхӗнче пулакан суйлава хутшӑнакан кандидатсене ҫирӗплетӗҫ. Ку ӗҫ-пуҫа кӑҫал пӗрремӗш хут электронлӑ майпа ирттернӗ. Кӑмӑл тӑвакансем хӑйсен сассине патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗ урлӑ пама пултарнӑ. Леонид Петров корреспондент тӗплӗнрех. Единая Россия парти ирттерекен малтанхи сасӑлава Чӑваш Патшалӑх Канашӗн тата Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем пулас текен 220 кандидат хутшӑннӑ. Вӗсене суйлав округӗсемпе тата парти списокӗпе тӑратнӑ. Халӑх суйланӑ ҫын пулас текенсен йышӗнче ҫӗнӗ ят нумай. Ҫакӑ парти хӑйсен ретне тӗпрен ҫӗнетме хатӗрленнине пӗлтерет. Кунта икӗ округпа кашни округра пӗр округра 17 ҫын, тепӗр округра 19 ҫын. А список пирки калас пулсан Госдумӑна кунта 31 ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсенчен ҫак 220 ҫынран 153 ҫынни вӗсем пирӗн республика Госсовета каяс текен кандидатсем ӗнтӗ. Чӑнах та, вӗсем пурте хисеплӗ ҫынсем. Мӗн палӑртса хӑвармалла тата нумайӑшӗ вӗсенчен ҫамрӑк. Электронлӑ сасӑлав ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа пӗр эрне пынӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем унта нихҫанхинчен хастар хутшӑннӑ. Волонтерсем пулӑшнипе сасӑлакансен географийӗ анлӑланнӑ. Хуласемпе пӗрлех ялсенче пурӑнакансем те хӑйсен шухӑшне пӗлтернӗ. Ҫапла майпа республикӑри суйлавҫӑсен 20 проценчӗ электронлӑ сасӑлава хутшӑннӑ. Ку кӑтарту 2016 ҫултипе танлаштарсан 3% нумайрах. Ун чухне Чӑваш Ен ҫӗршыври чи хастар регионсен йышне кӗнӗччӗ. Ку сасӑлава «Единая Россия» парти хастарӗсем чӑннипех те халӑх суйлавӗпе танлаштараҫҫӗ. Чи нумай сасӑ пухнисем авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлавӑн тӗп кандидачӗсем пулӗҫ. Вӗсен ячӗсене паян ҫирӗплетӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев.